Ita ba informasaun daruak ninian, informasaun ida-ne'e iha múzika foun, ou videoclip foun, ne'ebé mak sei fó sai husi Leo Salvador. Leo Salvador. Nia, sin, Leo Salvador, hanesan mós artista foun ne'ebé maka envolve iha grupu Talik Murak. No mós nia, Leo Salvador sei duet hamutuk ho DJ Tize Sandoval, ne'ebé mak sira-nia genre reggae, maibé halai liu ba festa múzika, múzika sira-nia reggae, múzika festa ninian. So, yep. Além de ida-ne'e, Leo Salvador mós envolve an iha futeból Timor-Leste. So, check it out. Ya, Sista Lovers, husik tiha informasaun tristeza husi Matebian Juga Gama nian, ita kontinua ho informasaun seluk. Ya, loos duni katak múzika no arte sira seluk sempre envolve husi juventude kreativu sira. Informasaun ida-ne'e iha atividade husi juventude timoroan sira ne'ebé mak maske iha hela espasu limitasaun, maibé sira kontinua uza oportunidade kloot ida-ne'e hodi hamosu múzika foun sira. Ya, iha Leo Salvador, kantór foun ne'ebé mak sei featuring ho Pai T, hanesan múzikus timoroan ida sei hamosu sira-nia múzika iha tempu badak nia laran. Leo, hanesan newcomer hateten, iha tinan 2015, nia envolve an ona iha mundu múzika ho grupu Talik Murak. La'ós de'it ne'e, nia mós hanesan futebolista ida. E primeiru ha'u envolve múzika kleur ona. Iha 2015, se la sala. E primeiru ne'ebá ami iha grupu Talik Murak. Ya, Talik Murak ne'ebá kompostu husi ami na'in lima primeiru, husi 2015, 2016, 2017. Ami hala'o kanta maibé seidauk iha single rasik, seidauk iha múzika rasik. Entaun iha momentu ne'ebá, ha'u inklui mós iha futeból, futeból. Ya, hanesan futeból, entaun ha'u fakun tiha husi múzika, ya, unik desportu. Ha'u fakun tiha husi múzika. Entaun múzika ha'u para tiha, ha'u para tinan tolu, tinan rua ha'u para tiha múzika. E depois, agora daudaun hasoru problema COVID, agora daudaun COVID-19 ne'e. Entaun ha'u iha hanoin fali atu halo fali múzika. Atu kontinua fali ha'u-nia karreira nu'udar kantadór para hodi nune'e bele enxe fali ha'u-nia fatin ne'ebé agora mamuk daudaun hanesan futebolista. Ya. Leo hateten ba Sista katak wainhira hasoru COVID, atividade desportu paradu. Entaun, nia iha hanoin ida katak, di'ak liu halo moris fali iha múzika. No tuir nia, múzika ho genre reggae mak bele fó mensajen kontente iha tempu triste. Hanesan ne'e, dala barak iha Timor, agora daudaun artista barak sei halo múzika R&B, pop. Entaun, ha'u gosta de reggae, tanba reggae sempre fó mensajen ne'ebé kontente, mensajen ne'ebé pozitivu, durante ha'u gosta liu reggae, tanba reggae ne'e sempre halo ita kontente iha tempu ne'ebé mak triste nia laran. Ida-ne'e ha'u gosta liu múzika reggae. Ya, primeiru ha'u sente kontente, agora daudaun, mas ida-ne'e primeiru, ha'u-nia primeiru múzika, mas la'ós ha'u-nia, maibé ha'u kolabora ho Pai T, ne'ebé ami rua hamutuk, atu hala'o primeiru vídeo ida-ne'e, kona-ba múzika ne'ebé mak agora ami kanta ne'e. Sentimentu nu'udar kantadór, oke, sente kontente. Ya, indústria múzika seidauk la'o di'ak, maibé nafatin iha esperansa di'ak ba iha futuru. Di'ak, ha'u sente ha'u-nia tipu mak reggae duni ne'e, ha'u-nia kór. Ha'u labele muda ba pop ou R&B hanesan. Sin, ne'e permanente tuir ha'u-nia karakter. Ba futuru ha'u sei hanoin tanba ita hatene katak ita-nia indústria múzika seidauk la'o didi'ak to. Agora komesa atu hakat ba oin, tanba múzika barak agora, artista mós barak. Oke, ba futuru ha'u hakarak planu atu promove liután múzika ba mundu. Ida-ne'e mak ha'u-nia planu. Ya, iha futuru. Ha'u sente triste tebes. Agora daudaun ita hasoru situasaun ida-ne'e, kuaze loos múzika ida para, atividade barak mak para, desportu iha Timor laran mós para, kuaze atividade ne'ebé mak ema atu halo para hotu. Entaun, la hatene planu ba oin seidauk hatene, depois de COVID ne'e hotu, hodi nune'e mak bele hanoin fali planu atu halo fali múzika. Atu halo fali múzika ba oin hanesan, depois de pandemia ne'e hotu. Tanba seidauk hatene pandemia atu termina iha bainhira. Ya. Situasaun ne'e mosu, ha'u fakun iha futeból, entaun ha'u iha uma tuur kria hakerek lírika múzika, ha'u kria flow kona-ba múzika, tanba ida-ne'e mak agora ita bele halo, agora ita bele halo buat ida tanba ita-nia governu bandu buat barak, serka sanitária labele bá ne'ebá. Entaun iha múzika ha'u paling ha'u kria mak ida-ne'e, ha'u envolve eskola online, depois ida-ne'e ha'u hakerek múzika para atu planu ba futuru nian. Ida-ne'e mak ha'u-nia atividade loroloron nian. Ba maluk artista ou ba maluk ne'ebé foun, talentu ne'ebé mak hakarak atu promove, labele moe, tenke servisu maka'as tanba ita-nia mehi ne'e kuandu ita toba de'it sei la realiza iha ita-nia mehi ba futuru. Oke, entaun ida-ne'e tenke hadeer, servisu maka'as, tanba servisu maka'as iha rezultadu ikus sei la fó, ema dehan bahasa karik dehan la halo menyesal ita, oke? Nah, ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba joven sira. Servisu maka'as, buat hotu sei realiza futuru. Oke, obrigadu. Paiti hanesan mós kantór ida, nia hateten katak iha situasaun serka sanitária, nia aproveita ho hakerek múzika no treinu. Atu nune'e wainhira serka sanitária ne'e remata, nia parte prontu ona atu launching no hananu. Sin, ita bele dehan katak dehan serka sanitária ho pandemia ne'ebé mak agora daudaun iha ita-nia rai laran ne'e la'ós ba ita de'it, maibé mundu. Halo buat hotu paradu. Nu'udar hanesan artista ida, ha'u labele atu para ha'u-nia mehi wainhira iha situasaun hanesan ne'e, iha durante serka sanitária ha'u mós iha hakarak atu compose ou hakerek múzika barak liután, hodi nune'e wainhira serka sanitária remata, ha'u prontu atu bele publika ba iha públiku, hodi sira bele rona múzika ne'ebé ha'u kria durante iha serka sanitária nia laran. Ha'u kontente i entuziazmu tebetebes ho múzika vídeo ida-ne'e, tanba ida-ne'e nu'udar hanesan múzika ida ne'ebé mak ha'u-nia favoritu entre iha múzika hirak ne'ebé mak ha'u hakerek durante ne'e. I múzika ne'e mós ha'u pernah halo uluk, kanta uluk tiha ona, maibé komu ha'u hakarak halo fali remix, ne'ebé ha'u hakarak atu kolabora fali ho artista foin-sa'e ida ne'ebé ke ohin ita-boot haree, Leo, ne'ebé ke talentu tebes, no nia mós iha karizma no vokál ne'ebé kapás, no iha aura ne'ebé kapás, ne'ebé ha'u hakarak atu kolabora ho nia iha múzika ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, labele moe atu kria ó-nia kriatividades, buat ne'ebé ke ó iha Maromak fó, aproveita, sai kriativu, hodi bele halibur ema seluk ho múzika ne'ebé mak ita iha, talentu ne'ebé mak ita iha. Ha'u-nia de'it, obrigadu. G Madeira Soares Belo, Director of Music Video Clip, maske iha difikuldade boot, maibé sempre iha kooperasaun di'ak atu realiza sira-nia programa. Ho intensaun ida katak hakarak lori múzika Timor ba oin. Saun ne'e hanesan, ha'u hanesan be direct music video clip ne'e, hanesan be sira be artista prepara be programa atu halo video clip ne'e, sira prepara mós urjente uitoan tanba situasaun hotu. Entaun, ha'u foin daudauk ne'e mak rona iha loron rua tolu liubá mak agora daudauk ami prepara hela, mas be, sira. Mas buat hotu la'o di'ak tanba model sira Timor ne'e komprende loos. Tanba sira hakarak servisu hamutuk ho ita, para hakarak lori múzika Timor ne'e ba oin, ya. Ne'ebé hanesan difikuldade mak hanesan be dala ruma mós transporte, ya, dala ruma mós transporte, depois tanba ita shooting kalan ne'e la hanesan ho loron lae. Dala ruma ema nia inan-aman balu hanesan balu bele fó loron, balu bele fó kalan. Prontu, entaun ita tenke ko'alia didi'ak ho labarik sira, model sira para atu bele ko'alia sira-nia inan-aman para sira-nia inan-aman bele hatán hodi bele mai para ita bele foti video clip ne'e. Depois hanesan ema fó fatin sira-ne'e mós hanesan be buat ida ne'ebé karik hanesan ema fó ho free de'it, tanba hanesan ita mesak kolega suporta malu, hakarak lori múzika Timor ne'e ba oin. Entaun, husi ida ita-nia be servisu hamutuk ne'e mak be buat hotu bele la'o ba oin hanesan ne'e. Ya. Kontente husi ne'e tanba, ya, ita-nia model balu ita uza sira, ita la selu, depende ba sira ne'ebé hakarak hanesan servisu hamutuk ne'e, hanesan ne'e. Tanba ita-nia indústria múzika Timor ne'e ladún hanesan Indonézia nian, ou no mós nasaun seluk nian. Entaun, ita tenke haree ida-ne'e, para ita bele komprende. Tanba indústria múzika Timor ne'e la hanesan ho nasaun seluk. Entaun, komesa ne'e ita tenke ser hamutuk, hamutuk para ita bele ba oin, loos lae? Ya. Indústria múzika Timor maske la hanesan ho nasaun seluk, maibé importante liu mak iha komprensaun no servisu hamutuk. Atu nune'e lori nafatin múzika Timor ba oin. Nia hateten, múzika ne'e universál, no ema sé de'it mak hakarak hananu ho genre oin-oin ne'e livre. Liuliu múzika reggae, iha ne'ebé mak mai ho objetivu hakarak atu anima ema hotu. Ita Timor, múzika ne'e universál ida. Ne'ebé ita lalika haree ba dehan be ita timoroan, ita labele kanta reggae, ou ita be malae mutin, ita labele kanta múzika malae mutin nian, mas múzika ne'e universál, entaun ita tenke kanta múzika kualkér ne'ebé ita hakarak kanta, ita bele kanta. Prontu, ne'ebé múzika reggae ne'e di'ak tanba ema hotu bele simu, Depois, bele enjoy iha múzika ida-ne'e, ita bele uza ba festa. Ya, ida-ne'e maka hanesan ha'u hanoin múzika reggae ne'e kapás tebes, ka tanba ha'u haree artista foun na'in-rua ne'e. Sira inisiativa duni hakarak halo múzika ne'ebé hanesan nia be kór ne'e ketak loos, la hanesan múzika rap sira seluk. Sira halo múzika kizomba, sira halo múzika kuduro, balu mós sira komesa halo daudaun ona, mas ami prepara ba next time mai ne'e, ami sei halo tan múzika sira seluk tan. Ya, ida-ne'e maka agora daudaun ami prepara hela. Ne'ebé agora ami daudaun ami kria hela model nian, model timoroan sira para atu halo be videoclip ne'e. Ami sei prepara bainhira kuandu iha projetu ruma hanesan husi kompañia be hanesan estranjeiru nian, ami sei selu timoroan sira ne'ebé hakarak envolve iha múzika Timor nian. Entaun, bainhira kuandu timoroan mak halo múzika rasik duni para atu halo videoclip, entaun ita-nia be orsamentu ladún barak, entaun dala ruma mós ita bolu kolega, ita bolu hanesan família ruma ne'ebé maka hanesan hakarak envolve iha videoclip para ita bele hanesan lori múzika Timor ne'e ba oin, prontu ita bolu hamutuk, ita servisu hamutuk hodi ba oin hanesan ne'e de'it. Hanesan be serka sanitária hanesan, ne'e hanesan governu nia regras, ita tenke kumpre. Ita tenke, primeiru tenke kumpre ida-ne'e tanba ida-ne'e mós importante ba ita hotu. Maibé, se karik hanesan ami artista timoroan sira ne'ebé maka vakum iha situasaun ida hanesan ne'e, ida-ne'e mós hanesan be estraga uitoan ita-nia atividades, depois ita-nia be, ita-nia buat hotu paradu tanba ami artista timoroan moris ho múzika, moris ho buat biasa ne'e. Entaun ami-nia be income la iha, prontu, ami tenke buka meius hanesan para ami bele, ya, sin, ami tenke kontinua nafatin ami-nia ne'e, maibé tenke tuir regras nafatin governu nian, masker hotu kompletu. Prontu, ha'u-nia mensajen ba timoroan sira ne'ebé maka hanesan iha be talentu, labele rai. Ita-nia bonita, ita-nia talentu mak ne'ebé mak iha, ita tenke hatudu. Hatudu para ita bele dezenvolve ita-nia be, ita-nia an rasik liuhusi be talentu hanesan múzika, ou arte, ou arte buat ne'ebé oioin. Para ita bele hanesan fó motivasaun fali ba ema ne'ebé maka hanesan iha be, hanesan iha talentu ruma ne'ebé sira rai, sira rai ne'e tenke sira hatudu para mundu bele hatene katak timoroan mós bele hanesan nasaun seluk. Lae ka lae, ne'ebé ita timoroan, ita-nia bonita, ita labele rai, ita labele rai de'it, subar de'it. Ita tenke hatudu ita-nia bonita ne'e, ho liuhusi atividades ne'ebé pozitivu hanesan joven ne'e agora ita halo daudaun, liuhusi múzika, liuhusi filme, no mós liuhusi buat atividades sira hanesan joven nian, buat ne'ebé pozitivu, ya. Iha prosesu shooting ba vídeo múzika ida nian, automatikamente iha mós ekipa ne'ebé mak haforsa. Ya, iha videographer sira hateten difikuldade wainhira iha prosesu shooting mak oinsá mak atu direct model sira. Difikuldade ne'ebé ami hasoru mak ami kurang lighting. Ida-ne'e mak tanba vídeo nia konsep ne'e iha kalan, ne'ebé ami kurang lighting. Depois ba sira pemeran sira-ne'e balun acting di'ak no balun acting ladún di'ak tanba sira foin mak primeira vez halimar iha videoclip, ne'ebé ita tenke be hanorin sira oinsá atu acting halo di'ak. Ida-ne'e paling difikuldade mai ami videographer sira wainhira take vídeo ida-ne'e nian rasik. Sira hateten implementasaun serka sanitária mós iha impaktu ba sira-nia atividade no rendimentu. Ya, durante serka sanitária implementa, difikuldade mai ami mak ami depende liu ba job iha liur, hanesan job freelance nian, dala barak ami durante serka sanitária hahú ne'e, ami lakon servisu barak hanesan ami depende liu ba kazamentu, shooting kazamentu, no videoclip balun, tanba durante serka sanitária hahú kan labele iha atividade lubuk ida, ne'ebé ba ami difikuldade tebes. Kona-ba videoclip, ema, ami hetan kontaktu husi joven sira seluk, hanesan artista sira seluk, ami hetan barak, só ke tanba agora ita serka sanitáriu hela, entaun la konsege, maibé ami konsege shooting balu, ida ne'ebé mak iha indoor, entaun ami konsege, maibé se sai distritu, entaun la konsege tanba ita tuir hela situasaun ne'ebé mak agora iha. Ami husi ONSUD husu ba parte governu nian atu loke dalan ba povu hotu tanba ema hotu-hotu kuandu serka sanitáriu entaun atividade la iha, entaun job ba ema hotu-hotu la iha, ou parte balu hanesan ba servisu ne'ebé mak freelance, entaun depende ba festa, hanesan kona-ba videographer sira, entaun depende ba festa, múzika, tanba ne'e ami husu ba parte governu atu bele loke dalan para ami bele la'o fila fali. Oke, sista, nafatin stay safe, stay healthy, fase liman beibeik ho sabaun, uza máskara, no mantein distansiamentu sosiál. Atu nune'e ita bele kore an lalais ona husi COVID-19. Wainhira ita livre ona husi COVID, maka atividade hotu bele la'o normál fila fali hanesan uluk. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Oke, Sista Lovers sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ikus ninian ne'ebé taka ona ita-nia Hasoru Malu ba epizódiu ohin loron ninian. Ohin ami fó sai ona ba ita-boot sira kona-ba Juga Gama, no mós artista foun sira ne'ebé maka fó sai sira-nia múzika foun iha tempu badak ninian. So, yep. Sista Lovers, keta haluha kumpre nafatin protokolu saúde ninian, fase liman ba beibeik, uza máskara, nafatin iha distánsia sosiál ninian. I keta haluha asiste nafatin programa Sista iha loron domingu tuku 8 kalan. Bye bye. Ciao, ciao. Karik ha'u bolu kolega sira hotu mai ne'e. Depois mai ita-boot sira tun fali. Hanoin pasadu no futuru. Triste tebes sente klamar dor. Laran dodok halo ha'u esih. Bilae iha fatin ne'e. Na'i, perdua ha'u sala. Keta husik ha'u lakon esperansa. Tan kastigu ne'ebé hodi nafaru. Iha fatin ne'e, fatin purgatóriu mundu. Iha fatin ne'e, fatin odamatan besik. Obrigadu ba kolega Maun-alin. Hanesan maun-alin hotu. Maun-alin hotu, parte maun-alin sira. Ita-boot sira hotu. Ita-boot sira soe ona tempu hodi la'o hamutuk ho ami iha fatin ne'e. Iha tempu ema barak haluha ami, ita-boot sira iha barak. Hanoin pasadu no futuru. Triste tebes sente klamar dor. Laran dodok halo ha'u esih. Bilae iha fatin ne'e. Na'i, perdua ha'u sala. Keta husik ha'u lakon esperansa. Kastigu ne'ebé ó tinan naruk. Iha fatin ne'e, fatin purgatóriu mundu. Iha fatin ne'e, fatin odamatan besik. Obrigadu.